Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уӕ изӕр хорз. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей бӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр. Цавӕр уыдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕм ныридӕгӕн куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл ныхас цыд сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ Беслӕны аэропорты ӕрбадт ног уӕлдӕфон фӕндаг кӕмӕн скодтой, уыцы хӕдтӕхӕг. Ног авиарейсыл цӕудзӕн къуыри фондз хатты. Куыстытӕ бӕлвырд конд ӕрцыдысты, уыди дзы цӕлхдур чи вӕры, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырд арӕзт ӕрцыди. Царды ног рухс федта Куыртта ӕмӕ Тагайы мӕсыг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой хӕрзгӕнджыты ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты ӕххуысӕй. На какую? Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бахастой Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Советы Президиумы скондмӕ. Сӕрмагонд бадзырд бафыста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Документ равӕрдтой барадон информацийы официалон порталы. Хыгъды снысан кодтой ӕндӕр регионты разамонджыты дӕр. Се хсӕн Ямало-Ненецкий автономон зылды губернатор Дмитрий Артюховы, Брянскы областы губернатор Александр Богомазы, Омскы областы губернатор Александр Бурковы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Паддзахадон совет нымад у куыд уынаффӕгӕнӕн уӕнг, архайы президенты ӕмӕ хицауады ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл. Ӕххуыс сын сты ахсджиаг оперативон фарстатӕ иуварс кӕнынӕн. Паддзахадон советы скондмӕ Уӕрӕсейы президент равзары аст адӕймаджы. Хыгъд йӕ бон у ивын афӕдзы ӕрдӕгмӕ иу хатт. Президиум ӕркӕсы паддзахадон советы куысты пъланмӕ. Уыимӕ ма снысан кӕны радон ӕмбырдтыты цы фарстатыл дзурдзысты, уыдон. Саразын сӕ мӕй иу хатт. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ сараздзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ фехъусын кодта, бӕрӕгбоны фӕдыл цы къамис кусы, уый сӕрмагонд ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кадджын бӕрӕгбонӕн стыр нысаниуӕг ис. Республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕты хъуамӕ ныууадза рӕсугъд фӕд. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы юбилейы мадзӕлттӕ райдайдзысты бӕрӕгбонӕй раздӕр. Алкӕмӕн дӕр дзы уыдзӕн бацархайыны фадат. Зӕгъӕм, зӕгъӕм дыууын ӕстӕм октябры Мӕскуыйы ацӕудзысты ирон культурӕйы бонтӕ. Сараздзысты сӕ Стыр театры ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон чиныгдоны. Мӕскуыйы цӕрджытӕн фӕзындзӕн фадат фенын цӕгатирыстойнаг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Сараздзысты алыхуызон викторинӕтӕ, спектакльтӕ, кинонывтӕ ӕмӕ литературон изӕртӕ. Иууылдӕр баст уыдзысты юбилейы бӕрӕгбонимӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты. Хетӕгкаты Къоста цы хӕдзары цард Рождественская уынджы, уый культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бӕстыхайыл нымад у. Сифтонг дзы кӕндзысты мемориалон фӕйнӕг. Цы хуызӕн уыдзӕн, уый бӕрӕг у. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Уырыссаг академион театры актертӕ 11 октябры аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты спектакль «Фатимӕ». Телевизормӕ кӕсджытӕн та фӕзындзӕн фадат кинонывмӕ ирон ӕвзагыл бакӕсын. Ныртӕккӕ йыл кусынц паддзахадон телерадиокомпани «Алани» ӕмӕ ирон театры кусджытӕ. 15 октябры та цӕрджытӕн уыдзӕн фадат Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн хъӕумӕ Нармӕ абалц кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма къамис сӕрмагонд цӕстдард аздахдзӕн Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнтӕм се ппӕтӕм дӕр, цӕмӕй сӕ сцалцӕг кӕной. Дзӕуджыхъӕуы Даваторӕйы проспекты знон дзы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Раздӕры хуыйӕн фабрикӕйы бӕстыхайы газ кӕй срӕмыгъта, уый аххосӕй ӕрцыд зынгсирвӕзт. Арты ӕвзӕгтӕ апарахат сты 1500 квадратон метрыл. Бынатыл куыстой 186 адӕймаджы ӕмӕ 45 сӕрмагонд техникӕйы. Зынгсирвӕзт бахъыгдардта фӕндырты аразӕн фабрикӕ. Куыстуат архайы 1990 азӕй нырмӕ. Уыимӕ ма зынг схӕцыд сыхаг бӕстыхайыл къуымбил цӕгъдӕн цехыл дӕр. Ныр Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг хайады специалисттӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фыдбылыз уӕлдӕфы зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ нӕ ныууагъта. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаг апарахат кодта нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады пресс-службӕ. Доваторӕйы проспекты ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы уӕлдӕфы фыццаг ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй буаргъӕдты иртӕстытӕ ӕнӕзынгӕ фӕуӕлдӕр сты дыууӕ хатты. Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов абон бабӕрӕг кодта, зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, уыцы бынат. Йӕхи цӕстӕй федта, арт цы зиан ӕрхаста ӕрмадзтӕ Умелец, зӕгъгӕ, ӕмӕ фӕндыры бӕстыхӕйттӕн. Ныртӕккӕ бынаты ис ӕмӕ ахӕм уавӕры. Фыдбылызы фӕстиуджыты тыххӕй министрӕн радзырдта куыстуат «Фӕндыр-ы» директор Ужегаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ахсджиаг у ӕндӕр бӕстыхай сифтонг кӕнын, кусджытӕн та сӕ мызд бафидын. Хайдарбек Бутов уымӕй ныфс бавӕрдта. Зынгсирвӕзт стыр зиан ӕрхаста. Фӕндыры ӕрмадзтӕ басыгъдысты. Бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгӕй ницыуал баззад. Цы инструменттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ дзы арӕзтой, уыдон дӕр басыгъдысты. Зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ банымайын зын у. Ныртӕккӕ уал сӕ хъӕуы аиуварс кӕнын. Мах цӕттӕ стӕм куыстуатӕн баххуыс кӕнын. Цыбыр рӕстӕгмӕ ссардзыстӕм ног бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй куыст ма рлӕууа. Мӕскуыйӕ Цӕгат Ирыстонмӕ байгом кодтой ног рейс. Авиакомпани «Смартавиа»-йы хӕдтӕхӕг фыццаг хатт ӕрбадт знон Беслӕны аэропорты. Нырӕй фӕстӕмӕ рейсытӕ уыдзысты къуыри фондз хатт. Цӕгат Ирыстонӕй бӕлццӕттӕ хӕццӕ кӕндзысты Мӕскуыйы аэропорт Домодедовомӕ. Сабаты-иу уырдыгӕй хӕдтӕхӕг Дзӕуджыхъӕумӕ ратӕхдзӕн 15 сахаты ӕмӕ 5 минутыл. Дзӕуджыхъӕуӕй та фӕстӕмӕ аздӕхдзӕн 18 сахаты ӕмӕ 20 минутыл. Къуырисӕр, ӕртыццӕг, майрӕмбон ӕмӕ хуыцаубоны хӕдтӕхджыты куыст рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыдзӕн ӕндӕрхуызон. Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ уӕлдӕфон нау тӕхдзӕн 17 сахаты ӕмӕ 10 минутыл, фӕстӕмӕ изӕры 8 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Хӕдтӕхӕджы хуыз у Боинг 737, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ног рейсы руаджы билеты аргъ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ног рейс кӕй фӕзынд, уый фӕрцы нӕ республикӕйы ӕмӕ сыхаг регионты цӕрджытӕн фадат уыдзӕн равзарын, кӕцы бон ӕмӕ кӕцы рӕстӕг ӕнцондӕр у Мӕскуымӕ балц кӕнын, уый. Стӕй бӕлцӕттӕн Мӕскуыйы кӕцы аэропортмӕ хуыздӕр у сӕ фӕндаг акӕнын, уый дӕр. Цӕгат Ирыстоны ног авиакомпани кусын кӕй райдыдта, уый тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, билеттӕ кӕй фӕасламдӕр уыдзысты, уымӕ. Беслӕны аэропорты хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй бӕлццӕттӕ фылдӕр уыдзысты. Ног рейсмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой рагӕй. Цӕмӕй бӕлццӕттӕ мацӕмӕй стыхсой, уымӕн сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Регистраци кӕнынӕн байгом кодтой ног бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныр аэропорты ис ног бизнес-зал дӕр. Хицауад фӕнысан кодта, тагъд рӕстӕджы ма иу ног рейс кӕй уыдзӕн, уый дӕр. Уый та Дзӕуджыхъӕуӕй Санкт-Петербургмӕ тӕхдзӕн. Ногдзинӕдтӕм нӕхи цӕттӕ кодтам зымӕгӕй нырмӕ. Фӕфылдӕр кодтам нӕ кусджыты нымӕц дӕр. Ӕмбарӕм ӕй, аэропортыл фылдӕр уӕз кӕй цӕудзӕн, уый. Ныридӕгӕн нӕ авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр сты. Июлы мӕй аэропортӕй абалц кодтой 51 000 адӕймаджы. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусы ӕдасдзинады лаборатори. 2010 азы райдианӕй дзы бацархайдта 650 адӕймаджы. Сӕ кар 6 азӕй 65 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Мадзал аразынц сывӕллӕтты фӕндаггон фыдбылызӕй бахъахъхъӕныны республикон центры хъӕппӕрисӕй. Ӕдасдзинады лабораторийы специалисттӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты кӕй фӕнды, уыдоны ахуыр кӕнынц фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл. Ахуыртӕ амонынц бархионтӕ, уыдоны сӕрмагонд. Сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой. Республикон центры ахуыргӕнджытӕ снысан кодтой сӕрмагонд фӕтк ахуыргӕнӕн ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндонтӕ бӕрӕг кӕнынмӕ. Уым ахуыртӕ саразынц ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ӕдасдзинады лабораторийы сӕйраг нысӕнттӕй иу у сывӕллӕтты фӕндагыл хи хорз дарын сахуыр кӕнын. Уый тыххӕй центры специалисттӕм ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр ис. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы проект у хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Йӕ райрӕзты руаджы сывӕллӕттӕ къаддӕр архайдзысты фӕндаггон фыдбылызты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕдасдзинады лабораторийы центртӕ байгом кӕнын къухы бафтыд федералон программӕйы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитет снысан кодта басгӕрст, Дзӕуджыхъӕуы адӕймаг кӕй фӕмард, уый фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц профилон куыстуаты пресс-службӕйы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы базарадон центр Викалинӕйы районы бирӕуӕладзыгон хӕдзары фарӕстӕм уӕладзыгӕй рахауд ӕрыгон нӕлгоймаг. Фыдбылызы аххосӕгтӕ бӕрӕг не сты. Мӕздӕджы районы слестгӕнӕн управленийы слестгӕнӕн хайады кусджытӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц 34-аздзыд Прохладныйы цӕрӕджы ныхмӕ цы уголовон хъуыддаг байгом кодтой, уый цаутӕ. Нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц, адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан кӕй ӕрхаста ӕмӕ уый аххосӕй кӕй амард, ахӕм цауыл. Уыимӕ ма давыны хъуыддаджы дӕр. Слестгӕнӕн мадзӕлтты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ацы аз фыццӕгӕм августы боны ӕртӕ сахаты ӕмӕ фӕндзай минутыл Павлодольскийы станицӕйы нӕлгоймаг ӕмӕ йӕ дыууӕ зонгӕйы хсӕн хыл бацайдагъ. Фыдцӕфтӕ райсыны фӕстӕ дыууӕйы дӕр бынаты амардысты. Пъӕлицӕйы кусджытӕ цырд кӕй фӕлӕууыдысты, уый руаджы фыдгӕнӕджы уайтагъд ӕрцахстой. 2010 азы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаг Цӕгат Ирыстоны бюджет фӕфылдӕр кодта 38 милуан сомы. Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаджы филиалтӕ ӕмӕ дӕлхайӕдтӕ паддзахадон ӕмӕ ӕнӕбюджетон фондтӕм бахастой фараст милуан ӕмӕ 300 мины. 2010 азы ӕхсӕз мӕйы ӕмгъуыдмӕ регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕ фӕфылдӕр кодта 5 миллиард сомы. Куырттаты комы хӕзнатӕй иу Куыртта ӕмӕ Тагайы мӕсыг царды ног рухс федта. Сцалцӕг ӕй кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Уымӕй та сын баххуыс кодта не мзӕххон амалхъом адӕймаг Гуыриаты Владимир. Зындгонд мӕсыджы уавӕр куы базыдта, уӕд йе сног кӕныны хъуыдыйы фарс рахӕцыд. Уыцы ранмӕ сӕхи лвасынц дзӕвгар бирӕ туристты. Мӕсыг йӕхӕдӕг нымад у, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Цымыдисаг та ма уый у, ӕмӕ мӕсыг иунӕг мыггагмӕ дӕр нӕ хауы. Куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд, афтӕмӕй ӕрцыд заууат уавӕрмӕ ныккӕлыны ввонг уыд. Хӕрзгӕнджыты руаджы мӕсыгӕн сарӕзтой иртӕстытӕ, сӕрмагондӕй йыл бакуыстой реставратортӕ, сцалцӕг ӕй кодтой хӕххон дурӕй. Куыд аразгӕ уыдзӕн, цы мадзӕлттӕ хъӕудзӕни кӕнын ӕмӕ арӕзт ӕрцыди. Мӕнӕ ам бынӕттон лӕппутӕ, бригады авд адӕймаджы, уыдон дӕр ӕрбакодтам, баныхас кодтам алцӕуыл дӕр ӕмӕ кӕцыдӕр хабӕрттӕ Красноярскӕй ласт ӕрцыдысты. Уыди зын фадат, уымӕн ӕмӕ тӕккӕ былыл лӕууы ӕмӕ йӕ бавналын дӕр зын уыди, фӕлӕ фыццагӕйдӕр, фыццаджыдӕр йӕ уӕд арӕзт ӕрцыди проект уал. Ӕмӕ кӕд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы мӕсыг ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой, уӕд Уӕллаг Фыййагдоны культурӕйы артдзӕст нырма фӕкӕсинаг у. Уый дӕр заууат уавӕрмӕ рцыд, базылдысты йын йӕ кӕцыдӕр хаймӕ, фӕлӕ рдӕгмӕ. Сцалцӕг кӕй кодтой фыццаг уӕладзыг. Рацаразинаг ма у дыккаг ӕмӕ бӕстыхайы кӕрт дӕр. Бынӕттон культурӕйы хӕдзары раздӕры кад кӕд раздӕхдзӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Фыййагдоны культурӕйы бынӕттон хӕдзары кӕрт ӕрмӕстдӕр нывы зыны аив ӕмӕ рӕсугъдӕй. Фӕлӕ ӕнӕуи та афтӕ нӕу. Бӕллиц царды рауадзыны тыххӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Кӕрт хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Пълан дӕр нысангонд у. Культурӕйы хӕдзары разамонӕг Багаты Лианӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕумӕ ссӕуы бирӕ туристтӕ. Уымӕ гӕсгӕ культурӕйы хӕдзар хъуамӕ уа райдзаст. Ацы кӕрдӕг иронау газон, уырыссагау газон кӕй хонынц, нӕ хионӕ тынг хъыгдары. Ме гыццыл йӕ афтӕ куы фӕфалдӕр кӕниккам ӕмӕ мын йӕм йе асфальт, йе плиткӕ истӕмӕй ӕвӕрд куы рцӕуид, нӕ, уӕд дзы фӕсивӕд кӕм ӕрбамбырд уой ӕмӕ сын музыкӕ рахӕссиккам, мӕнӕ сын йӕм сӕвӕриккам ӕмӕ сын йӕ амонид. Ӕмӕ сын бакӕниккам, ӕмӕ ирон хъазт скӕниккам, адӕмы астӕу куыд ӕмбӕлы, афтӕ къуыри дыууӕ хатты куыд бантыса, уымӕ гӕсгӕ. 2008 азы федералон программӕйы фӕлгӕты фыццӕгӕм уӕладзыджы цалцӕггӕнӕн ӕмӕ бӕстыхайы сӕр раивынӕн радих кодтой 4 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уыимӕ ма сӕм фӕкаст Икъаты Русланбег дӕр. Йӕ хъӕппӕрисӕй сын радих кодтой 10 милуан сомы. Уӕд бӕстыхайы фыццаг хатт цыд арӕзтадон куыстытӕ. Фарон аз февралы йӕ дуӕрттӕ ногӕй байгом кодта. Уый размӕ культурӕйы хӕдзары лӕууын цардӕн тӕссаг уыд. Раст зӕгъын хъӕуы, цалынмӕ мын ӕз куы рцыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд дзы сывӕллӕттӕн ахӕм кусӕн нӕ уыдис ӕмӕ дзы архайӕн нӕ уыдис. Тынг тӕссаг уыдис се нӕниздзинадӕн дӕр, цӕмӕй ардӕм ӕрбахизой, уымӕн ӕмӕ къултӕ иууылдӕр уыдысты рынчын. Мӕ уыдӕттӕ куы улӕфыдаиккой, ӕзгъӕлыдысты. Къӕвдайы рӕстӕджы та-иу суанг царӕй мӕнӕ фыццаг этажмӕ донӕй-иу байдзаг сты. Ӕмӕ-иу ӕртыдта, фӕлӕ сӕ табу Хуыцауӕн скодтой. Гъер мӕнӕ ӕз куы рцыдтӕн, гъеуӕд ма-иу дзы уыдис сывӕллӕттӕ-иу уӕддӕр зӕрдиагӕй сӕ фӕндыдис кафын дӕр, зарын дӕр. Ӕмӕ зарынӕн нӕма нтысы, фӕлӕ кафыны хабар ардӕм цӕуӕн уадзӕн нӕ уыдис сывӕллон. Тынг тӕссаг уыдис се нӕниздзинадӕн ӕмӕ цы уӕд скъолайы архайдтам. Табу Хуыцауӕн скъолайы хицауад дӕр нӕ дзӕбӕх ӕмбӕрста ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, ацы хъуыддаг сывӕллӕтты тынг хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ уагътой уырдӕм. Мӕ архайдтам. Кӕд ныр культурӕйы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыгӕй зӕрдӕ райы, уӕддӕр кусӕнуӕттӕ фаг нӕ кӕнынц. Культурӕйы хӕдзары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дыккӕгӕм уӕладзыг бындурон цалцӕджы пъланмӕ нӕ бахауд. Ныр сфӕлдыстадон къордты архайджытӕ сӕ курдиат кӕм ӕргом кӕной, уый фадат сын нӕй. Кӕддӕр ацы ран уыди чиныгдон. Уыцы иу ран архайдтой хъисын оркестр ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр аивадон къордтӕ. Ныртӕккӕ уӕладзыг у заууат уавӕры. Базилын ӕм хъӕуы, фӕлӕ фӕрӕзтӕ фаг нӕй. Багаты Лянӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй фысымуат Роза Ветровы разамонӕг Бӕзойты Мараты хъӕппӕрисӕй дыккӕгӕм уӕладзыджы сцалцӕг кодтой адӕмон инструменттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс цы уаты вӕййынц, уый. Афтӕмӕй Годжысаты Изольдӕ цы зынаргъ костюмтӕ бахуыдта, уый сирыстӕй бахъахъхъӕнын къухы бафтыд, фӕлӕ уый фаг нӕу. Тынг ахсджиаг нӕ хъӕуы ацы дыккаг уӕладзыг мах, нӕ сывӕллӕтты, нӕ адӕмы, нӕ фӕсивӕды. Ер мӕнӕ ер кӕм лӕууӕм, мӕнӕ ацы агъуыст. Хёйнӕ бахъӕуид уырыссагау реп-зал кӕй фӕхонынц, нӕ, ахӕмӕн. Ома мӕнӕ ам сывӕллӕттӕн скӕниккам, ам репетици кӕм кӕниккой, ахӕм танцевальный зал. Ӕмӕ дзы хъӕуы кӕсӕнтӕ сывӕрын ӕмӕ станоктӕ сывӕрын. Ис ма нын дзы стод цалдӕр агъуысты, кӕм хъӕуынц, цӕмӕй доулистытӕ ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕгтӕ хъуамӕ хицӕнӕй уой. Стод нӕ костюмтӕ кӕм сты, нӕ, уым хъуамӕ уӕлдай адӕм дӕр ма цӕуой. Хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуой, уымӕн ӕмӕ тынг зынаргъ нын сты ӕмӕ сыл хъахъхъӕнын хъӕуы зӕрдиагӕй. Стод мӕнӕ къухӕй чи архайы, къухӕй дӕснытӕ, ахӕм адӕм дӕр нӕм бирӕ ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сын уа хуыйӕн цех скӕнын ацы уӕладзыгы. Ӕмӕ мах алы хатт дӕр искӕмӕн ма лӕгъстӕ кӕнӕм, мӕнӕ ма нын ёй балхӕн, ёй ма нын скӕн, мӕ ног кӕфтытӕ нӕхӕдӕг бахуыиккам, нӕхӕдӕг костюмтӕ. Фыййагдоны поселочы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ культурӕйы хӕдзар ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууадздзысты. Сӕ хъуыддаджы тыххӕй республикӕйы разамынд зонынц, фӕлӕ фарста аиуварс кӕнынӕн рӕстӕг хъӕуы. Зонынц нӕ хицауад районы дӕр, республикӕйы дӕр. Мадзӕлттӕ агурынц ӕмӕ ссардзысты. Фидӕнмӕ хъуамӕ проект конд ӕрцӕуа канд дыккаг уӕладзыгӕн нӕ, фӕлӕ йӕ арфӕмблай цы зӕххы хай хиом дӕр хъуамӕ рӕсугъддзинад арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ проектгонд цӕудзӕни, проекты фӕстӕ та хъуыддагӕй хъуамӕ сырӕзой уыцы бӕлвырд куыстытӕ. Культурӕйы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыджы бирӕ къордтӕ архайынц. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц фӕндыр ӕмӕ доулийыл цӕгъдынӕй, уымӕй уӕлдай ма кафынӕй дӕр. Ӕддыппӕтӕй кӕфтыты къорды архайы 70 сывӕллоны. Уымӕй уӕлдай ма Фыййагдоны цӕрджытӕн фадат ис чиныгдон бабӕрӕг кӕнын дӕр. Хъараты Маринӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Окно в Европу ахӕм ӕппӕтадӕмон кинофестиваль ацыд Ленинграды областы. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Жюрийы ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой киноныв «Голоса», зӕгъгӕ. Уыдон ын аккаг аргъ скодтой. Банымадтой йӕ хуыздӕртӕй иу. Сӕйраг роль дзы ахъазыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хъӕцмӕзты Лазарь. Кинонывы режиссер та у Лагкуты Спартак. Абон сты нӕ студийы уазджытӕ. Уӕ изӕр хорз! Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста мӕм уыдзӕн режиссермӕ. Спартак, дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, куыд дӕм равзӕрд ахӕм хъуыдымӕ, ахӕм киноныв сисай? Мах ачи кино систан хунди гӕгъӕди фӕрци. Фарӕ Мӕскуй кинофестивали «Капля» фиццаг бунат райстан. Ма ачи анз ба нӕмӕ ӕрӕрвистонцӕ хунди гӕгъӕди нӕ рамулдмӕ гӕсгӕ. Ма очи рӕстӕги мах ӕримбурд ан нӕ, нӕ къуармӕ сфӕндӕ кодтан нӕуӕг кино исесунмӕ, цӕмӕй ревӕд къохтӕй ма фӕццӕуӕн уордӕмӕ, ма уотӕ систан ачи кино. Цавӕр уыд киноныв сисыны фӕндаг? Цӕмӕй райдыдтат? Сценарий фыццаджыдӕр. Сценарий ныффыста ме мбал цӕры Швецийы Максат Оразов, писатель. Афтӕмӕй. Ӕдӕппӕтӕй кинонывыл цас адӕм бакуыстой? Ну, сӕйраг рольтӕ ахъазыдысты мӕнӕ Хъӕцмӕзты Лазарь, стӕй актер Григорий Гапузов, стӕй ма нӕ къорды нӕ Зона XTV къорды ӕрыгон актертӕ уый сты Засеты Вадим, Хъараты Альберт ӕмӕ Хъӕцмӕзты Альберт. Оператор та у мӕ бинойнаг, нӕ ӕгас кинотӕ дӕр уый исы, иу оператор нӕм и, Хъараты Алана. Ӕркиноныв исгӕйӕ алчидӕр режиссер йӕ размӕ вӕры стыр хӕстӕ ӕмӕ дӕуӕн дӕ бон у зӕгъын ӕмӕ цавӕр, фыццаджыдӕр цавӕр хӕстӕ ӕвӕрдтай ӕмӕ сыхӕст сӕ кодтай? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ бацӕуа, уымӕ гӕсгӕ рауади афтӕ. Уый тыххӕй ма уже дыккаг хатт ацы кино бацахста ахӕм фестивальты, стыр фестивальты фыццаг бынӕтты. Хорз. Уӕдӕ рахизӕм, сӕйраг роль чи ахъазыд, уыцы Цӕгат Ирыстоны адӕмон артистмӕ Хъӕцмӕзты Лазаримӕ. Ахъазыдтӕ сӕйраг роль. Цавӕр уыди дӕ хъайтар? Мӕ хъайтар уыдис этот булкъон у. Именно КГБ-йы чи вӕййы, ахӕм мӕнӕ ахӕм службӕты чи куыста, уый. Ӕмӕ сюжеты голоса дӕр уымӕн хойнынц ӕндӕр цардӕй, ссардтой кӕмдӕр бункер, мӕ дзы ссардтой ахӕм как бы ящик Пандоры, мӕнӕ уыцы бӕллӕхы ящик чи у, мӕ байгом кодтой мӕ иууылдӕр сӕ цард фесты, чи йӕхи мардта, чи рудзынгӕй гӕпп кодта, чи трамвайы бынмӕ гӕпп кодта. Ну, сӕхи фӕцагътой иуылдӕр, мӕ ацы лӕг чи у, уый зӕрдӕрыстӕй, ӕрыгон лӕппутӕ кӕй, ӕрыгон хъӕбултӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй афтӕ зӕрдиагӕй бавнӕлдта. Мӕм афтӕ фӕндыдис дӕр дзы равдисон, мӕнӕ ирон адӕм кӕрӕдзи куыд уарзынц. Йӕ рыст, йӕ маст, мӕн уымӕн дӕр афтӕ дзуры, ссар ма мын исты афтӕ зацепкӕ ма мӕ ратт, мӕ сӕм дзы дзӕбӕх ӕрдӕтдзынӕн. Мӕстӕй йӕхӕдӕг дӕр уалынмӕ уыцы тыххӕй куы фӕцис, уыцы хъӕлӕсты, уыцы намонд уӕд йӕхи марынмӕ ӕрцыдис, йӕхи амардта, уый дӕр ахӕм. Ӕз адзалы ныхмӕ ахӕм ӕндӕр уӕларвон тыхтӕ куы бацӕуынц, уӕд уым лӕджы бон ницыуал у. Махӕм роль ахъазын хъуыдис мӕ, в принципе, цӕттӕ уыдтӕн. Спартак мӕм сценари куы радта, уӕд ӕй зыдтон, цы хъазын хъӕуы, куыд хъазын хъӕуы. Аныхас кодтам кӕрӕдзимӕ, цы нӕ хъӕуы, куыд нӕ хъӕуы, цы дзы равдисӕм. Кӕрӕдзи бамбӕрстам. Актер ӕмӕ режиссер кӕрӕдзи куы бамбарынц, ацы фӕнд ахъазӕн дӕр ис. Фӕнды бӕлас хъаз, фӕнды. Сӕйраг роль мӕнмӕ гӕсгӕ зын у хъазынмӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы? Сӕйраг роль цыдӕр бӕрнондзинад хӕссы адӕммӕ. Уый мӕнӕ иннӕтӕн ныфс дӕ, гыццыл сын ныфс дӕ, уыдон дӕумӕ кӕсынц мӕ мӕнӕ ды хъазыс мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ уыдон дӕр кусынц. Нӕуи та уӕлдайдӕр нӕу. Гъер дзы мӕнӕ гыццыл чызг мӕ секретаршӕ кӕм мӕм ӕрбалидзы, уым мӕхи куы фехсын, йӕ цӕсгомыл туг бакӕлы. Уыцы сценӕ мах истам Цал дубль? Стыхстыстӕм уыдзӕн. Нӕ йӕ ӕмбӕрста, нӕ, нӕма йӕ ӕмбӕрста, куыд-иу уый афтӕ йӕ шефы бирӕ кӕй уарзта, уыцы полковник, уыцы булкъон мӕм ӕрбацыдис мӕ ӕрбаййӕфта пистолетимӕ, дамбаца систа мӕ йӕхи хсы. Майк федта, ма йӕ ном ныхъхъӕр кодта, все бал мӕ гоп мӕ цӕсгомыл стуг ӕрбакӕлы. Мӕ нӕ йӕ хъарыдта, уыцы едӕм нӕ уыдис, тӕрсгӕ кодта, цалынмӕ скодтам. Ферох ма йыл Фатимӕ Басити, Фатимӕ, Фатимӕ, ахъазыди Фатимӕ Басити. Йӕ цӕсгомыл афтӕ ныккалдта, мӕнмӕ доныл бакалдта. Афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ ацы роль дӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр фӕд ныууагъта? Мӕнӕн алы роль дӕр мӕ зӕрдӕйы фӕд ныууадзы, фыццаджыдӕр кӕимӕ кусыс, уыдонӕй. Рольтӕ бирӕ фӕхъазтӕн кинойы дӕр, фестивальты дӕр, спектакльтӕ дӕр, телевизионныты. Фӕлӕ дзы фыццаджыдӕр вӕййы кӕимӕ кусыс. Ёсы зӕрдӕйы ахаст, ёсы зондахастимӕ дӕ зондахаст куы баиу уа, уӕд дзы вӕййы цыдӕр дзы райгуыры уӕд. Мӕ хёй вӕййы зынаргъ, хёй баззайы зӕрдӕйы. Стӕй ма уый фӕстӕ мӕнӕ куы ӕвдыст куы вӕййы, мӕнӕм чидӕр ӕрбацыдис мӕ загъта, тынг ахъазт мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кодта автограф райста кӕнут. Уый кӕны, адӕм зӕрдӕмӕ куыннӕ цӕуы, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ кӕимӕ кусыс, уыдоны хорзӕх, уыдоны зӕрдӕхӕлардзинад. Ой, куы ахъарыд йе уӕнгты, уӕд. Спартакер ахӕм ӕнтыстдзинад фыццаг хатт уӕ фыццаг ӕнтыстдзинадыл уӕ фыццаг ӕнтыстдзинад нӕу фидӕны пълӕнтты тыххӕй. Мӕнӕ тагъд рӕстӕги бабӕй уодзиан кинофестивали уодзӕй Феодосий, Крыми, мӕнӕ ӕма ӕвдесдзӕнцӕ нӕ дууӕ киной, еуде хуйнуй уруссагау, зӕгъгӕ, «Фантом атакует», и пилотной серии сериал, экшн-сериал. Иннӕ ба полнометражный фильм, кинокомедия на нӕуӕг кино хуйнуй «Ведьма гор». Ачи анзи мартъи мӕй Министерстве культуры России райста кинопрокатное удостоверение. Эти удостоверения даттуй бар на кино кинотеатрти вдесун. Удта е нур фильм «Голоса» нин цӕуй еу фестивали дӕр конкурси Ростов-на-Дону, Международный кинофестиваль «Свобода». Это мӕнӕ тагъд рӕстӕги ка уодзӕй это. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Зын нын цы вӕййы, зоныс. Нерманӕрдӕмон куыд загъта Алан ӕмӕ гуырегыцыл фӕхъӕу иу камерӕимӕ. Стӕй роль куы хъазӕд, цы манер куыд ис, уыд афтӕ, кӕм цӕстытӕ равдисын хъӕуы, кӕм къух, кӕм цӕмӕ бавнӕлдтай, кӕм йӕ рыст, кӕм йӕ маст. Мӕ дзы цӕмӕй уый сисой, уый тыххӕй дӕ хъӕуы камерӕ, урге, камерӕ, урге, мах иу сюжет, иу ныхас. Афтӕ дӕр сисӕм, афтӕ дӕр, ӕмӕ стӕй уӕд Спартакитӕ сбадынц, нӕ дазынц. Уый тыххӕй дзоруй ма, енур алчидӕр чи есӕн, есӕн нӕхе хъарӕйбӕл. Неке нин ӕххус кӕнуй, ма хъӕбӕр хуарз адтайдӕ, тагъд рӕстӕги нӕмӕ ӕ еске ку фӕддара, цӕмӕй нӕ гъуддаг тагъддӕр цӕуа размӕ. Бузныг, Лазарь ӕмӕ Спартак, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, стӕй ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕппӕтадӕмон кинофестиваль «Окно в Европу»-йы архайджытӕ Лагкуты Спартак ӕмӕ Хъӕцмӕзты Лазарь. Ныхас кодтам, сӕ киноныв хуыздӕрты хсӕнмӕ кӕй бахауд, уый тыххӕй. Спорты хабӕрттыл дӕр афӕлгӕсӕм. Футболон клуб «Алания» Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд ног футболист. Уый ссис Зассеты Азӕмӕт. Спортсмен сӕмбӕлд Дзӕуджыхъӕумӕ. Стадион «Спартачы» футболон клуб «Алания» Дзӕуджыхъӕуимӕ бафыста бадзырд ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, Зассеты Азӕмӕт у ирон футболы хъомылгӕнинаг. Хъазыд «Крылья Советов» ӕмӕ «Алания»-йы фӕсивӕдон командӕты. 2010 азы та Беслӕн ФЮАР-ы командӕйы рахызт Уфамӕ. Уым архайдта фараст азы. Ощущения, конечно, можно сказать, непередаваемые. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ райгуырӕн клубы кӕй хъаздзынӕн, уый. Ацы стадионмӕ хӕрзчысылӕй цыдтӕн. Ныр командӕйы уынг кӕй дӕн, уый мын тынг ахсджиаг у. Ныфс мӕ ис, ирон футбол кӕй сырӕздзӕн. Ӕз архайдзынӕн удвӕллойӕ уыцы хъуыддагыл. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахизимӕ сыздӕхтысты ирон богӕлттӕ. Архайдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон ерысты ӕрыгӕтты хсӕн. Чемпионат уыд Болгарийы. Ирыстойнаг спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Ерысты архайдтой Уӕрӕсейы иугонд командӕйы. Нӕ бӕстӕйӕн ӕрхастой дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ ӕвзист майданы. Уӕлахиздзаутӕ систы Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Тыджыты Сослан. Ӕвзист майдантӕ та райстой Багаты Арслан ӕмӕ Цхуырбаты Батырбег. Спортсментӕн ӕгас цу загътой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕртӕ чъириимӕ. Ныр сын баулӕфынӕн рӕстӕг ратдзысты, уый фӕстӕ та ирон богӕлттӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты олимпаг хъӕзтытӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.